An Gwadloup, dès que tu parles de communautarisme, ben, ou ka vin an ènmi dirèk. Ou ka vin an ènmi, poukwa ? Parce que il faut savoir que isidan, chak sistèm jéré pa an kominoté diféran. Sa vé di ke ou ké ni dé komès ki jéré pa tèl kominoté. Ou ké vwè, pa ègzanp, lé média dans la globalité jéré pa tèl kominoté. Dakò ? Donk, chak éléman-la ni an kominoté ka jéré. É pa kont, la plupart de éléments alimentés par an kominoté qui est en majorité, ben, la communauté guadeloupéenne venant directement d'Afrique. I alimanté. Sétadi, yo sé an kominoté, nou, nou sé an kominoté ki la, selon yo, pou nou pé mennen lajan. Pi gwo wòl an nou, alò, pami nou, bien évidemment, ke vwè ni ki ni dé gwo antrepriz, ni ki dans la politique, et cetera. Mais dans la globalité, dans la majorité, nou, wòl an nou, sé de mennen lajan ba yo. Dakò ? Mennen lajan. Mé pou sa, il faut être endormi, paske si ou évéyé, si ou évéyé, ou di, mé atann, mé li ka dominé nou, mé poukwa ? Ki pwisans i ni an plis ki nou ? Ében, pwisans-sa, sé ke i ka fè le communautarisme. Pwisans-sa, sé ke yo ka fonksyoné ansanm. Yo ka envesti ansanm, yo ka kapitalizé ansanm. É nou, nou pa ka fè sa, é sé sa ki ka mèt nou an féblès vizavi dè yo. La, nou ka palé an tèm de kominoté, en. Nou pa pétèt fòséman an féblès adan ti vi pèsonèl an nou, konparé a tèl é tèl moun, mé communautairement parlant, nou dominé, dakò ? Donk, à partir du moment ke ou ka fè menm an vidéo, an asosiasion, ou ka mennen an konba, ou ka fè an mizik, qu'importe, mé ki kay dans le sens de l'éveil de conscience pou pèp-la ki andòmi, pou pé fè yo pran konsians de réalité-la, sétadi ke yo dominé, ben, il est temps ke yo lévé, ke yo kréyé an solidarité, ke yo koumansé chanjé pansé a yo, déja obsèvé fonksyònman a péyi-la. Paske si ou pa ka obsèvé fonksyònman-la, bon, ou ké lévé lè maten, ou ké di, mais on est tous frères. Ah oui, mais ce sont mes frères, mais non, nou égo, mé ki égo a kwa ? Nou égo a kwa ? Lè ou vwè ke tout moun égal, ou ka vwè vizyèlman ke adan tout domèn, ben, ou ké vwè ke ni an mélanj, ni an divèsité. Mé kan an ka di'w, chak domèn-la jéré pa tèl é tèl kominoté, sa vé di pa ni divèsité. Ou ké vwè, wi, adan an domèn, ou ké vwè ni an divèsité, mé pa menm pòs. Donk, tout moun ki ka lévé to ou ta pou pòté an mannèv asosiatif ou òt, é ke mouvman a yo ni an soupson de communautarisme, fo pa zòt étoné zòt ke yo ka fouté yo lajòl. Fo pa zòt étoné zòt ke yo ka fouté yo lajòl, paske jistèman, sa ka a lankont menm de plan a yo. Plan a yo, sé andòmi pèp-la. Sé mété'w adan an sistèm pou pé vwè, kon an ja di, en, ke nou tout sé dé frè, mé antretan, sé ou ka mennen lajan, èvè yo, yo ka dominé'w, yo ka kontwolé'w, é de jénérasion an jénérasion. Sa vé di yo ja ouvè an chimen pou pwòp timoun a yo la, yo ké pran rètrèt a yo, timoun a yo ké kontwolé timoun a'w. Paske yè, sé fanmi a yo ki té ka kontwolé fanmi a'w, jòdla, sé yo ka kontwolé'w. É dèmen, sé timoun a yo ki ké kontwolé timoun a'w. Mé si pèp-la pa pran konsians dè sa, paske kan an ka di'w fòs a yo, sé dè kapitalizé ansanm. Y a pas de secret, y a pas de magie. Tan ke ou pa ka kapitalizé ansanm, ou pé yen dominé ayen. Ou ka ay an Frans, pa ègzanp, ou ké vwè an kartié tik. Poukwa yo ka di an kartié tik ? Paske la an Tik vin, ni 10 000 Tik ki ka vin, façon de parler. Sa vé di yo ka pwouvé'w ke yo ansanm, yo ni an fòs de frap ansanm. Dakò ? Nenpòt adan yo ké toujou dévlopé paske yo ni an kapital pou pèmèt kominoté a yo dè dévlopé. É isidan an Gwadloup, ou ka vwè ke lè ni grèv, ni manifestasion, ki kominoté ki majoritè, sé toujou lé menm. É sé toujou kominoté-la ki pa ka fòmé le communautarisme. Paske tout pwoblèm ki ni an Gwadloup ka apatni a tout kominoté ki an Gwadloup. Mé poutan, ou ké vwè sé toujou lé menm kominoté ki ka hélé, ki ni drapo, ki ka kriyé. Poukwa sé lézòt-la pa ka kriyé ? Paske yo ja kréyé an sistèm pou yo pa hélé. Yo ja kréyé an sistèm pou yo pa santi yo touchab. Lè ou ka di, wi, lé Béké ka kontwolé, wi, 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 mé a pa yenki vou lé Béké ka kontwolé. Ka kontwolé tout sistèm-la an Gwadloup, mé an menm tan, poukwa sé lézòt-la pa ka hélé ? Paske an réyalité, yo ranjé kabann a yo an sèten mannyè pou ke lé Béké pa anpéché yo dòmi, pou yo dòmi byen. Ou konprann, non ? Séla ki ka hélé la, sé pétèt fòt a yo, sétadi ke, a an moman doné, fo pa ou chèché ènmi toupatou, di sé akòz d'en tèl, i fo pozé'w lakèsyon, mé ka vou menm ka fè ba'w ? Èske an jou pèp-la ki ka hélé la ja désidé dè di, ben, nou ka sizé adan tab, é olyé nou hélé bò lari èvè an drapo an men an nou, ben, nou ka kréyé an kont an bank, nou ka envèsti ansanm, nou ka mété lajan ansanm, É nou kay kréyé dé zobjektif ansanm. Mé an biten byen òganizé, é pou nou arété hélé, pou nou pran vi an nou an men. Pa ègzanp, menm si lavi chè, poukwa ou ka di, a wi, lé béké ka fè lavi chè ? Paske lé béké, sé ki ka chèché machandiz, ki ka mennen machandiz, mé sé pa sòsyé, sa, d'aller chercher de la marchandise, d'emmener de la marchandise. Poukwa sé sòsyé ? Sé pa sòsyé, sé de l'investissement. Tu comprends ? Mé si an jou ou pa jen kréyé an kominoté, paske vou tousèl la, ou pé kontré sé mésyé. Mé si ou pa kréyé an rasanbleman, solidarité finansyè, mé ou ké hélé tout vi a'w. Mé pwoblèm-la, sé kwa ? Sé li ki ka jéré oubyen sé vou ki pa ka pran'w an men ? A ben vwala, kon mwen toujou di, sa ka fè anviwon 12 an ke an ka fè vidéo é mésaj si Facebook. Yo ja pété anlo vidéo an mwen, yo ja boykoté mwen, yo ja fè tout sòt de boykot, et cetera. Mésaj an mwen pé jen chanjé. Que ce soit sur le plan spirituel, que ce soit sur le plan conscientisation, dans toute sa globalité, mésaj an mwen pé jen chanjé. Dakò ? À partir du moment mwen koumansé fè mésaj sur le communautarisme é ke vidéo an mwen, pawòl an mwen suivi, patajé, et cetera, et cetera, menm à partir de là, yo ka dévlopé des sujets dans les médias, toujours, bien évidemment, en prenant bien le soin de ne pas nommer non an mwen, parce qu'il faut pas. Il faut pas le mettre en lumière. Tu comprends ? Ében, à partir de là, ben, an ka twouvé mwen dan pozisyon k'i fo mwen boykoté. I fo yo boykoté mwen. I fo yo chèché dé moun lé pli fèb pou yo pétèt éséyé fè yo mété yo à la limyè pou éséyé, selon yo, gadé si yo ka fè mwen de l'ombre. Mé sa pé pa maché. Konba an mwen pa an konba de notoriété. Konba an mwen pa an konba de célébrité. É sirtou pa an konba pou mwen pé gannyé lajan. Tu vois ? Paske lé vré militan pa ka milité pou gannyé an lajan. Konprann, non ? Yo ni gannpen a yo akoté, é yo ka milité dans un premier temps pou pèmèt a pèp a yo de lévé, pou pèmèt de sa ki andòmi de lévé, de konsyantizé yo, paske tan ou pa lévé, tan ke lèspri a'w pa konsyantizé, ou pé jen goumé, ou pé jen anmennen le changement. Le combat, c'est quoi ? Un combat, c'est le changement. C'est le changement. An konba, sé an moman ke ou ka di stop, il est temps de changer. Mé si ou poko jen pran konsyans de tout cela, qu'il est temps de changer, si ou poko pran konsyans adan ki sistèm ou yé, mé ou pé jen chanjé. Ou ké toujou dòmi, ou ké di dòmi-la bon, somèy-la bon. É sé pandan ou ka di somèy-la bon, somèy-la bon, mé dòt moun ka dominé'w, ka pwogrésé anlè'w, ka élévé yo si'w. É lè jou ke ou ouvè zyé a'w, é ou gadé, ou di, oh, mé gè jan yo ka pwogrésé, gè jan yo ka dominé, gè jan, a ben, ka ou kay fè ? A ben, ou kay pran drapo a'w, é ou kay hélé anba lari, ah oui, il faut mettre un tel dehors, ah oui, ceci, cela. É sa, ou ké fè sa tout vi a'w. Avan a'w té ja ni moun ka fè'y, pandan ou la ou ka fè'y, é dèmen timoun a'w ké rèfè'y. Mé èske sa sé an solisyon ? Hélé anba lari, hélé le béké, le ceci, le cela. Non, c'est pas une solution. La seule et unique solution qu'il y a, c'est le communautarisme. É tout sé pèp-la ki pa ka hélé la é ki ka dominé, sé paske yo ka fòmé an sistèm de solidarité antrè yo, yo ka fòmé le communautarisme. Mé yo pé ké di'y. Byen évidaman, yo pé ké di'y, paske déja lalwa fransèz menm ka di'w, fo pa ou kréyé le communautarisme asi téritwa'y, é poutan, li menm, prèmyé kominoté ki ka kréyé le communautarisme, sé li menm, sé pèp, sé sila ki ka jéré lalwa fransé la. Byen évidaman. Nou tout sé Fransé. Ou ké vwè nèg ki ka travay tèl koté, tèl koté, mé ou pé jen vwè pon nèg vin prézidan, é ou pé jen vwè pon nèg vin prézidan fransé. Paske ni dé pòs ki rézèvé pou tèl kominoté, et cetera, et cetera. Pa ni égalité. Ki fòs an nou ? Fòs an nou, sé le communautarisme. A ben, parmi le peuple noir, ou ké vwè ni dé kominoté ki ja konprann sa. Yo pé jen hélé. É menm an Gwadloup, ou ké vwè ke tout pwoblèm ki ni an Gwadloup ka apatni a tout kominoté, mé yo, yo pé jen hélé. Yo pé jen di a ni pwoblèm. Non, non. Paske yo ja ranjé kabann a yo an sèten mannyè ke menm si ni pwoblèm, yo pa ka santi yo atenn pa sa. Paske yo ka kréyé, yo ka fòmé le communautarisme. Sa trè enpòtan. Mésaj an mwen pé jen chanjé, mwen konsyan ke an ka déranjé, pa ègzanp, menm lé médya ka jwé an sakré travay pou mété dé moun an limyè, pou éséyé osi mété lonb anlè dòt moun. Dépi ke ou kay kont sistèm a yo, i fo atann vou ke ou ké vin an ènmi, é yo ké éséyé atenn vou an tout lé mannyè. Dépi ou ba yo an éléman, yo ké fouté'w lajòl. Si ou pa ba yo an éléman, ében, yo ké éséyé boykoté'w jan ou pé. Yo ké sèvi yo dè pwòp frè a'w, pwòp kominoté a'w, an pé di frè. Frè, sé an trè gran mo. Pwòp kominoté a'w, les plus faibles d'esprit, les plus fins, les plus faibles et les plus fins. Paskè ni dé moun ki fen, ni dé moun ki pa fen osi. Konprann? Ni dé moun ka mennen on konba, pa menm lapenn mennen lajan ba yo, yo ké jiré manman'w. Yo ké di'w, mwen sé on konba an ka mennen, lajan a'w menm, fou sa la ou vlé. Konprann? Mé sòti owa mwen. É ni dòt ki fen. Yo fen la célébrité, yo fen la notoriété, é yo fen dé twa kakawèt anba tab. Konprann? Donk, yo kann pran lé pli fen, èvè lè ou gadé, swa yo ka ba yo tibwen célébrité, tibwen limyè, oubyen tibwen kakawèt anba tab, ében vwala, yo ka vin ènmi a pwòp pèp a yo. É sé pou sa ou ké vwè kè menm défwa, pa ègzanp, ni on konba mennen pa diféran militan, entre guillemets. Ében, lè yo kontré anlè tèren-la, olyé pou yo sanblé, olyé jistèman pou yo fòmé on kominoté, an solidarité, ében, yo ké goumen ansanm. Yo ké chamayé yo. Dakò? Paskè sé on konpétisyon. Sé mwen ki dwètèt gannyé, sé mwen ki dwètèt mennen konba, a konba a'w pa bon. Yo pé jen di, mé nou ka mennen menm konba-la, mé annou mennen'y ansanm. Non. Byen okontrè, yonn ké vé pran plas a lòt. Paskè yo adan gè de notoriété, de célébrité, é yo trè afamé. Donk, sa toujou fèt adan tout sistèm, en, ou ké gadé an Amérik, tout sé militan nèg-la, entre guillemets, nèg, sé vréman on mo pou nou itilizé à la pincette, kon yo ka di. Ben, tout sé nèg-la, entre guillemets, ben, ki mò la, ben, sé toujou on nèg kan yo, yo péyé pou té tchouyé pwòp frè a yo. Sé lé pli fèb é lé pli fen kè yo ka sèvi yo dè yo pou pé sav mennen la discorde au sein même de kominoté a yo. Ou konprann? Donk, il est important d'être plus intelligent ki sa. Il est important d'être éveillé. Il est important d'éviter de tonbé adan pwòp pyèj a yo. Paskè sa, sé ankò on lòt pyèj. À partir du moment yo vwè yo santi yo ataké pa on moun, ében, yo ké fè yonn an kominoté-la monté kont li menm a'y. É sé pou sa, kenpòt sa ou fè, ou ké toujou vwè on pwòp moun an kominoté a'w ki ka éséyé boykoté'w, ki ka éséyé montré'w i pa pè'w, i pa pè'w, i pa pè'w dè kwa. Ou pa menm an gè èvè'y, i pa pè'w. Dapré mwen, sé la ou an gè, ou ka gadé si ou pè, si ou pa pè. La biten-la ka vin danjéré, kè ou dwètèt montré si ou pè, si ou pa pè. Lè tout biten kalm, poukwa ou ka lévé lèstomak? Donk, il est important d'être très intelligent, d'être beaucoup plus intelligent que cela, de ne pas tonbé adan pyèj a yo, de koumansé a pozé nou onlo kèsyon si fonksyònman nou isidan. Paskè ni évolisyon ka fèt. Lè ou ka gadé, ou ké vwè onlo batiman ka pousé, onlo gran komès ki ka dévlopé. Épi vou kontan, ou ka di, a wè, péyi an nou ka dévlopé, a wè, nou ka dévlopé. Ni onlo moun ki ka di nou ka, nou ka. Mé an réyalité, ou ka pozé yo lakèsyon, èskè vou ou ka dévlopé pèsonèlman? Vwala. Adan tout dévlopman-lasa, vou ki pozisyon a'w? Dakò? Paskè lè ou wè on koté ou ka dévlopé, on koté ki ka dévlopé, é vou sé lajan ou ka mennen, fò pa ou di nou ka dévlopé. Dakò? Paskè chak moun ni on pozisyon. Ni pozisyon a yo sé ranmasé lajan, é ni dòt sé mennen lajan. É nou, yo chwazi nou, dépi dé syèk é dé syèk, kòm on pèp ki ni le wòl d'on lizin, sa vé di dè kréyé lajan. É yo ka on jan dominé nou, soumèt nou adan sistèm-lasa, pou dè jénérasyon an jénérasyon, nou kréyé lajan, nou jénéré lajan ba yo, é kè nou pa jen réyèlman pran dèsten an nou an men. Gay, pa ègzanp, san menm palé dè lendépandans, mé an 2022, il est clair et net kè nòmalman, on koté kon Lagwadloup, nou té dwèt ni on sèten otonomi. Poukwa ni moun ka hélé, ka fè grèv pou piki, tousa, pou lé pèsonèl dè lopital, dè la médsin, et cetera? Poukwa? Paskè an réyalité, dé moun ki jous an Frans, et cetera, ki pran désizyon pou nou. Mé si nou té ni otonomi an nou, sa vé di si nou té ni le pouvwa dè désidé, a on sèten limit, en, sétadi kè an Frans, yo ka déziyé on sèten lwa, é apré, nou, nou ka dévlopé, nou ka adapté konkrètman a sitiyasyon an nou, ében, pa té ni tousa. Nou rivé on stad ou lotonomi sé on biten ki obligatwa an Gwadloup. Mwen pa menm ka palé'w dè lendépandans. Atò, mwen pèsonèlman, rien à foutre menm si ni lendépandans. Mwen menm, ja paré, an sé on sòlda. An grandi èvè mantalité militè, dépandans ou pa, sa pa ka fè mwen ayen. An pa pè sa. Mé an konsyan kè ni onlo moun ki ké mò fen, ni onlo moun ki pa paré, ni onlo moun ki pou menm pran konsyans adan ki sistèm yo ka viv. Donk, lè ou ka viv adan on kominoté, ou pé pa pansé inikman selon vou. Fò pansé osi a antouraj a'w, èskè antouraj a'w paré? Alò, pèso, pa rapò a sa, an pé jen voté lendépandans. Paskè an konsyan kè ni onlo moun ki pé ké pé viv, ki pé ké pé siviv. Mé lotonomi, la an ké voté'y les yeux fermés, sé obligatwa. Dakò? Donk, lotonomi é le communautarisme an Gwadloup, sé dé biten ki ésansyèl, ki ésansyèl. Mentnan, il faut arrêter de, kouman ké di'w sa, de konsomé sistèm a yo, de kwè ke nou tout sé dé frè, sé pa vré sa. Si nou tout té frè, nou tout té adan menm pòs-la, ou té vwè tout kominoté ka jéré menm pòs-la, menm, kouman, adan menm katégori, menm domèn d'anplwa, et cetera, et cetera. Nou tout pa frè. Kan ka di'w ni dé pòs pou tèl kominoté, ni dòt pou tèl kominoté, et cetera, et cetera, et cetera. Sé adan sistèm de fratènité-lasa ke yo ka andòmi'w dépi lékòl, dépi tou piti, dayè pou yonn sé sistèm a yo ki ka édiké'w. Dakò? Alò, dépi ou ni 3 zan, yo pa ba'w tan souflé, yo pa ba'w tan konprann lavi, yo ja ka chajé lèspri a'w avè an pakèt mansonj ke nou sé frè, nou sé frè, nou sé frè, é sé pa vré. Lè ou ouvè zyé a'w, ou ka gadé lézòt kominoté, yo pa ka fonksyoné èvè an lèspri de fratènité. Yo sèl biten yo vlé, sé de dominé'w. É sé sa ki réyalité-la. Anlo moun anvi andòmi nou, di nou, wi, mé nou, sé pa vré sa, sé pa vré, é sé pa vré. É sé mantalité-lasa ki kay fè an sòt ke plizyè jénérasyon kay pèd fil a yo. Lè i di, mais nous sommes frères, mé antretan, i ja foukan èvè tè a'w, i ja foukan èvè tout biten a'w, lè ou gadé vou, yo ka anpéché'w konstwi anlè tè a pwòp fanmi a'w. É yo ja ka kréyé an pakèt ti kaz ba'w pou lokatè an pwòp péyi a'w, ou pé jen ni an lakatè, ou pé jen pwopriyétè an pwòp péyi a'w. É sé sistèm-lasa yo ka fè pou tout sé jenn-la ki ka vin dèmen. Ni fanmi a yo ni lajan, ni ki ja dévlopé, ni biten a yo ké maché, mé konbyen ki ké pèd fil a yo? Èskè i fo nou di pou biten mwen bon, mé mwen fou a lézòt? Non. Èskè paskè ou ka dòmi byen, kè fo pa ou pansé sa ki ka mal dòmi? Oubyen paskè ou ka manjé byen, kè fo oubliyé sa ki pa ka manjé? Non. Donk pou mwen, konsyantizé pèp-la, sé obligatwa. Dakò? É sé an travay ke nou tout dwèt èt fèt. Tout moun ki ka pansé konsa, dwèt èt mété yo konba, selon pouvwa a yo. Sa vé di, ou ni le pouvoir de créer an antrepriz pou konbat sistèm-lasa, fè'y. Sé atravè lamizik ou pé fè'y, sé atravè lé powèm, sé atravè lé liv, sé atravè an diskou douvan kaméra oubyen odyo k'an ka fè aktyèlman la, fè'y an tout jan i bon. À partir du moment sé pou konbat sistèm-lasa, pou évéyé konsyans a, menm si sé omwen an moun, paskè li menm ki évéyé konsyans a omwen an dòt, et cetera, et cetera. Défwa, sé an sèl grenn ki ka fè an chan. Fo pa nou néglijé pon pis. Sé enpòtan d'évéyé konsyans a pèp-la. Le communautarisme, c'est très important au pays. É avan fin, té ni a di osi ke pa lésé zòt entibé pa dé initil ki ka éséyé sèvi yo de pwoblèm a zòt pou yo pé volé konfyans a zòt. Paskè sa fasil de gadé ki pwoblèm ke tout moun ka hélé. Konprann, non? Lè ou vwè dé moun ka hélé, a wè, ni tèl pwoblèm, sé ensipòtab, ni dé moun ki ka vini, yo ka prézanté yo kòm dé Superman pou montré'w, wi, ében, an ké défann vou, an ké défann vou, an ké défann vou, nou ké goumé kont sistèm politik. É dèmen, apré sa, sé yo ki ka di'w, votez pour moi. Sa sé dé politisyen refoulé. OK? Yo pa ka asimé koté politik a yo, yo anvi rantré an menm sistèm politik-la, yo anvi gannyé lajan, yo sé dé pouri de la même manière que tous les pourris ki an plas. Mé yo pé pa vin konsa, prézanté yo konsa, paskè yo sav ke zòt, zòt ka méfyé zòt déja dé pouri, donk i fo yo koumansé pa volé konfyans a zòt. Fè trè atansyon, paskè tout sé moun-la zòt ka di ki pouri la, sé zòt menm ki ka éli yo. Fo arété répété lé menm jès a chak fwa, a chak fwa, a chak fwa. Obsèvé an moun, chèché a konprann ola i sòti, ola i vlé ay, ki wòl a'y, ki sistèm a'y. Konsa, sa ké évité zòt dè hélé, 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 hélé. Vwala. Mwen ka sitou adrésé mwen a tout sé jenn-la, sitou ki, ben, ki pa fèt èvè an kiyè an nò, ki pa fèt èvè an zasyèt an lò, an zasyèt, dis-je, an lò. Sé sitou pou yo mwen ka adrésé mwen. Sé pou yo pran konsyans dè sistèm-lasa. Paskè ni anlo, sé dépi tou piti, en. Sé dépi tou piti. Poukwa dépi tou piti yo ja ka édiké'w lékòl? Paskè yo konsyan, an fèt, kè sé dépi tou piti pou koumansé pwogramé an sèvo. Ni anlo ki ni an sèl rèv, sé dè achté an T-Max, ké vwè yo an jou ka kréyé an ti asosyasyon, yo a 100, èvè pétèt yo chak ni an T-Max dè 10 000 éwo, ében, ou ka kalkilé 100 miltipliyé pa 10, ében, déja sa ka fè an gwo kapital ki ka pèmèt vou déja dè dévlopé. Tu vois? Donk, sé an mannyè dè pansé. Apré, fo pa di fo pa pran lè plézi, en. An pa di fo pa pran plézi, en. Mé si nou anfèmé nou adan an sistèm dè plézi, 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 fòséman, ében, tout lasimenn nou ké pran plézi, ében, lè wikenn nou ké lévé drapo an men, kè, vwala, lé béké domine. Paskè a an moman doné, fo nou mèt nou an kèsyon osi. Donk vwala, Mésaj-la pa ka chanjé, mésaj-la ké toujou rèsté le menm, menm si bòykòt-la ka entansifié, é sé pou sa osi pou zòt téléchajé odio-la é patajé si WhatsApp, et cetera. Mwen pa ka di moun patajé, mé sé vré ke yo ka bòykoté mwen anlo, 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 anlo. Anlo, anlo, paske kan ka di, ben, mésaj an mwen ka ay kontrèman a pratik a yo. Pratik a yo, sé dominé'w, fè'w konprann nou sé frè, tapé zépòl a'w, et cetera. É tou sa, sé pou kouyonné moun. Mwen ka di zòt, pa rantré adan sé pièj-lasa. Paske pandan yo ka di'w, nou sé frè, nou sé frè, mé yo ja ka pran tè si'w, yo ja ka pran tèl biten si'w, yo ja ka pran sa si'w, yo ké kouyon, yo ké konkonm san grenn an pwòp péyi a'w. Dakò ? Donk, fòséman, il faut me boycotter, il faut prendre mes sujets, mais ne jamais parler de moi, et cetera, et cetera. É sé toutafè nòmal, mwen, rien à foutre, mwen pa la pou la célébrité, an pa la pou la notoriété, é sirtou, an pa vin antan ke afamé, pa ditou, pa ditou. Ou konprann ? Donk, apa mwen, tout sé biten-lasa menm pa ka atenn mwen. Mé zòt, pa lésé zòt andòmi adan sistèm-lasa, sé enpòtan, paske ni anlo moun ka hélé, ni anlo moun ka soufè, é zòt pé jen fin soufè. Si zòt pa pran konsyans de sa an ka di la, si zòt pa pran konsyans k'i lé tan de chanjé abitid a zòt, fonksyònman a zòt, lajan a zòt, pa mennen nenpòt koté, fè'y rèsté antrè zòt, pou i pé gonflé, pou zòt pé kréyé dé chòz évè'y, zòt ké soufè tout vi a zòt, zòt ké piéjé isidan. Ni anlo moun ki piéjé isidan, yo pé pa dévlopé, yo pé jen dévlopé, yo pé jen pé pati, yo ké rèsté pri adan sistèm a yo, de jénérasyon an jénérasyon, jiskatan yo mò, yo ké konsa.